por logra manda produkto no perecedero, por supuesto, ku por aliviá di un manera u otro hendenan aya. Awa, pampers, ta hopi importante, tipo di kosnan asina. Produkto di konsumo, ami no ta por bisa bo si ta posibel manda, pero ami no sa kiko e chinesnan a logra manda, pero di berdat ku produkto no perecedero, por supuesto, ta welcome. Ami ta tin den kombersashon ku Don Andrés pa nos por asina por yuda nos. Pasobra awor aki nos tin vários sentro di akopio. Tin venezolano ku algun kapasidat di akopio, algun kapasidat di un magasin chikitu, un pida kamber, bo nan ta presta pa yudansa pa warda aki, nos por warda aki. Awor aki nos ta tin diferente di nan. Ami a papia ku hendenan di Don Andrés, por ta nos por logra ya pa djaluna, nan por kolaborá ku nos. Ami no ta kere ku un pida di magasin di nan, pero ami a bisa nan, si ta posibel, aunke sea un container ku nos por buta di dilanti di stadion, esei ta hopi bon pa nos. Nos ta yega, kanalisá tur kos, warda den container i for di container sali pa bai den barku. Otro djaweps ku ta dia ku ta nos ta verwacht e barku ta bin bèk for di Venezuela. Mi a tuma kontakto ku Rode Cross aki na Bonaire, Cruz Roja, pa wak si di algun manera nos por kanalisá ofisialmente e envío di merkansia. Pasobra, en berdat ku nos ta manda merkansia, pero no sa ki kaminda nan tin, nan ta bai. Si no ta asina di un manera ofisial, por tanto, no por garantisá un tiki mas ku e merkansia ta bai yega kaminda mester yega. Mi ta spera ku mi por haya kontesta di Rode Cross i si ta un proseso positivo o no, aunke ami sa ku ta hopi difísil, pasobra semper si Cruz Roja di Bonaire ta dependé di Cruz Roja hulandes i generalmente e ayuda via di Cruz Roja, nan ta hasi via di nan mes transporte. Mi por manda informashon, pasobra tin hopi sentro di akopio, tin e supermerkado di nan, di hendenan di Inversiones Salazar, ku ta na krusada di Kaya Corona ku Kaya Papa Cornés, ta e nòmber awor aki ta skapa for di mi memoria, pero tin hopi informashon, hopi kontakto ku nan ta move. Mi por menshoná, mi no ta konosé eksaktamente hendenan, pero tin señora Karina Ramírez, tin señora Fanny Yedra, ku ta tin ta bende, tin un benta chikitu di empanada banda di Panaderia Ceruba, ya na Avelino Sicilia. Tambe tin señora Jacqueline León, ku tin e restaurant Venevon, banda di Pump Station Mentor. I e supermerkado venezolano, mi ke ta yama Benefresh. I tambe tin señora Gilexi Carolina, ku tambe ta kolaboradó. Nan tin, nos tin tur su number ku nan a pasa tambe señora Angela, di la chica Alfa di la emisora aliada Alfa. Tambe ta kolaborando enormemente ku e tipo di nos tarea aki.